Musi umwe kuma utuini wa Mongoa waita mwingia katika kaunti ya Kitui niweka ila atongo ivo na andu maongo ya ulau mamatethesye kuivathie wa sibitali wa mbewa milioni 3 ila inatiwe ni mwendwa wo ula unaitiawa sibitali ni umwe musini wa Ilovi mbewa kutiwa ni thayu na yumwi wake ukwamite nyumbani ya kusuvia miyaku ya sibitali wa Kenyatta kumanwa na thie o kiko chake kinaumanie na kuvia ni mwaki ena kana kake kaka ukenge na kala onako kanatiwe ni thayu katavikitwe sibitali ni munene wa Kenyatta kumanwa na kubeva nzeve na siuki valama weta esililwa alame kisye mwaki nyumbani isu atutia makomete ni masiro kiseseni cha polisi ukunikili uende yete. Onesimus Chalo alivoti. Peter Musyoki ni mutumia wina mesili akawita na wakutiwa ni muka wake na kana kake kokuwa chuma kimwe lama na akitakiwe ni mbanga ya kubia ni mwaki nyumba kuwa makomete masani mamuthenya ila vatanai na andu musi kwa na andu mamusio meiweta kana haele mana komete masani mamuthenya mathumwete valama wetete wa nyumba isu ina ikiso mwaki na mathingi wananza valama na viye muno. Matuko kenda mwe wa kana ne mundani vava kubina vakwa ango wakwa na nebu ne wiembu na nazemba ni sisi chao cheke kanguka nere siana chake siabika na seumalu cha nyake akomere vanza na nazise nevi kubya wavya na tuwambu twetandu wavite muno na kana ikavite muno ila maoki andu wengi wethi mengi va nundu woka watabiti andu banze yani kana bembanga yethi wa bamusi kwena na andu mamusi wa mutotia miweta kana alama na atwese kiko kyo manete ile andu maumalu kama na atwese kiko kyo bala aele manovo isu maviete muno na kusembwa sibitali ni wa mwingi level 4 valama na athamiswa sibitali ni wa Kenyatta kuya Ilovi kuma na maumesya maingi alama na akwatite mayesa kuovoswa vala kana kokuwa chuma kimwe kalaka na komete nyumbani isu na nyinya wako mavijwa Kenyatta kana atiwe ni thayu kumana na ito yingi kana siukela kana vevete kutungwa musino kana kuthikwa vala nyinya wake na akiona athamiswa sibitali rumwe ku Ilovi na andikwa kukoma aende na kukwata uiti atiwe ni thayu na kutia mbelu ya kimantho cha silingi milioni 3.4 ila sia ile kuivwa no kana manengwa mwi wa mundu wo makathike nyina kwatwi mathina makwa andu makwa mabivije kibeti na kana na gila nethi mabivije nina cia twa na matwa sibitali na matwa mwingi sibitali makoma na ndikiwa ni kwa mutunga ngoze thimo na thina osa naite lakini atwika ntete kiapo nethe anda kitali ni ngomu chandu makenyata ne ndie Kenyatta kamanya kala na thitu gukwa kamana ka kwa keti wabo na kanona kubu ngalini na jeni manzi ya sibitali ingi ile kuoneka kamanya ina manzi ya sibitali ito wa Paplo libo na ndie na twa mugetiuzu wakwa na nende ya no mugitia na atawa mbilu nene muno na choka muchina atachindila chakwa nena cho na ukanekia nethe one mbilu ndivikia kuvikanutsu itina wa mutotia kutiwe ni thayu nthini wa sibitali usu mwe wake nuna athamiswa nyumbani ya kusuve miyaku ya Kenyatta kana KU ku Ilovi valiokomete na wendee na kutalilwa mbilu ya ngili umwe kila muthenya mbesi ila siendee na kuongeleka na yu musi uwi kuli andu mango yuluva mana atongoi malikilile na kumatethesya kuiva mbilu isu na kana kukwata mwe wa mwendwa wo na kuuthumusya na kuma bundi netie netanie neta andu ala menjulukite menzangie manzangia na twao nende ugitia mwetietu akwa na wethi ona tuivikie ila mbesa yinye nenda kwitio tethio ula ndonyo tethwa ngakilia mbesa izu milioni 3 na manana na mbesa ingi chiwiulu isu yongona ndonya kwithia nganengo tethio isu kwa kila mundu ina ngoyo lau andethia nyeniwa moyo mwingi muno musi uwi weta kana kila kindu chombe nthini wa musi ni kiungamite na kuthosya kila mena chono kana kuiva bilu isu na yuva ikindu kingi mavikia na kuthosya vala makwena mathethewe kibeti giketwa na kitwaie mozari KU na kwa muthenya umwe ni beba wangili na nguthi umona ngana mana 5 ngamone kulia kwa andu ma ndongo ichonze kwa ngoyo liu wa lau mendetheje moze na county ule bikiwa nundu zuithie ni wandete jani bembilu no
nikabawithie no nzumu cia kilizu yakwa niwe yano ikuma taliki kenda nyendi koma esilelwa alama na atwese kiko cha kwicha mwaki nthini wa nyumba isu na kuvivya asu eli ni masietwa kisaseni cha polisi vala mendena kutetheesya nthini wa kwiko kunekeli na ithu tandu mamuti vai tutatie kwikia mogu tunate mali la tunegina yonthe kuni kula ja kwa ala mena ngoyo lau kwanda ya chenyu mututetheche kana withi mwatu ivyambilu la kula tibitali twinukie mwiwitu tuke tuthike nina muthaithe muno memba itu twina thina mwingi piu ono mwene ona kena thina ithu tutinda ba kila muthenya mbaitu nundu ambilu thini twegiche moko ni wate kila kindu kionthe tware no kitheka kilo tu kitieli yuna ndata kitheka nundu wa kwana gwiva ndili vote bingwa muvombo Tongo TV kuma kaunti ya Kitui ni Onesmus Chalo.